Buenas, saludu yan håfa adai, Taotao Marianas. Guåhu si Elijah Reyes. Ya malago' yu' para bai hu fa'nu'i hamyo nu este na video ya bai na'open yan na'famta' para kuentan memorias yan rekuetdu para i primu-hu, i che'lu-hu, as difunto Jeffrey Reyes, ni aksidente gi tasi, ya ha dingu hit guini gi tano'. Hagas hu record este na video, ya dipotsi na bai in record ta'lo lao måtto i orå-ña. Este na dedikasion humånao huyong para i asaguå-ña, yan i famagu'on-ñiha, yan para todu i familia, yan i manparientes, kontodu nu i manatungo' siha guini gi Islas Marianas. Yan para todu i mañe'lu-ta gi enteru i mundo. Kon respetu para todus hamyo. Mungnga mamaleffa nu i che'lu-ta, as difunto Jeffrey Reyes. Ya ta ayuyute gui'. Ya si Yu'os un benedisi, ya u na'deskånsa i anti-ña gi sagå-ña. Memorias ginen hami familia, si Yu'os ma'åse'. Na'mamåta yu' gi egga'an, ti hu sodda' hao gi fi'on-hu. Taigue todus i magågu-mu. Ni sikiera hu kåtta para bai hu tungo' håfa na rason na un dingu yu'. Un espipiha håfa kididå rasonnu. Na'go'te hu fanmaolek i kurason-hu. Ya esta bai sångan na i guinaiya-ku nu hågu ni ngai'an hu falingu. Ai neni, ti un tungo' håfa hu susesedi. Kada diha yan puengi, estague' hu na'fatta hao gi fi'on-hu. Ai Yu'os Tåta, gai asi nu guåhu na fåtto fanmågi i guinaiya-ku. Sa' guiya ha Yu'os i lina'la'-hu, gai asi, gai asi nu guåhu. Ai neni, ti un tungo' håfa hu susesedi. Kada diha yan puengi, estague' hu na'fatta hao gi fi'on-hu. Ai ti hu neni, este kumoprende. Ai håfa ayu på'go para bai cho'gue. I bidå-mu nu guåhu mampos na piniti, gai'asi, gai'asi nu guåhu. Ai neni, ni ti un tungo' håfa hu susesedi. Kada diha yan puengi, desde ki hu na'fåtta hao gi fi'on-hu. Ai neni, ti un tungo' håfa hu susesedi. Kada diha yan puengi, desde ki hu na'fåtta hao.